Коридоръёстӥ бызьылӥсь пиналъёсты уд адӟы, зол куараоссэс но уд кылы. Уд но малпа, Эграысь нырысетӥ школаын котькуд перемена тазьы ганяк но шыпыт ортче шуыса. Урокъёсын но ӵашетон потэ ке, дышетӥсьлэн куремезъя гинэ. Сыӵе ик луыны кулэ, дыр, кунысь устоез школа. Школа шедиз шуыса та списоке тодӥм толон, ми ӝытазе, туж шумпотӥм, кызьы отчы шедим, ачимес но ӧм валалэ. Ну, видимо, туж ӟеч ужаммы, пиналъёсын тыршеммы аслэсьтыз сётӥз данлыксэ. Дышетӥсьёс серекъяло: юнме нырысетӥ лыдпус ум нуллӥське, со дышетсконнилэн инлыкез. Школа зэм но пусйымон, каргуртысь тужгес устоез, азьмынӥсез луэ. Эграысь вить школа пӧлысь татын гинэ удмурт кылэз дышето, котькуд выльдӥськонэз уже кутыны тыршо. Яке со робототехникая урокъёс, яке проектъёс бордын тыршон. Котькуд ӧнерын вормонъёс ӵош ужась юлтошъёслэн кусыпъёссы бордысь потэ. Сыӵе шунытэсь, ог-огедлы юрттӥсесь кусыпъёссы ик ке луысал дышетӥсьёслэн, наверно, бадӟым вормон ӧй луысал. А ик ке валасалзы ог-огзэс, кинлэн ке секытъёсыз вань ке, ваньмыз мукетъёсыз юрттыны дась. Соин ик коллективмы мынам туж умой. Эшлыко кусыпъёс сярысь верало пиналъёс но, дышетӥсьёслэсь асьсэос но адӟем каро. Туж яратӥсько та школа, татын туж умой дышетӥсьёс, пиналъёс но туж умой. Гурт школаос котькуд пиналэз дышетыны куто улон интызыя. Соласянь кар школаосын но гимназиосын секытгес вожвылъяськыны но луэ. Сое ик возьматэ Эграысь нырысетӥ дышетсконни. Туннэлы Россиысь 300 тужгес усто гурт школаос пӧлы пыремзы валтӥсь вормонэн лыдъяське. Но та бадӟым инлыкез но ӝоген эшшо выльезгес воштоз, пусъё дышетӥсьёс. Туннэлы ужпум — Россия олимпиадаын вормон. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.